اللهم صل على محمد وآل محمد. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، لا إله إلا الله، نور محمد صلى الله عليه الصلاة والسلام. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, бугюн 5-нчи майда 2016-нчы йыл, уьчюнчю дарсыбыз Фикъгьул Мингьаж деп айтагъан шариат китапдан. 10-нчу бетде башлана. بسم الله الرحمن الرحيم. Гелдик баягъы Аллагьу Таала бары яхшы амалланы байлай имангъа. Онда маъна недир? Ай, иман болмаса, адам бир яхшы амал да этмежек деген маъна англашыла. Этип къойса да, бир дюнья маслагьаты саялы этип къойма бола, амма башына онгай гелсе, о бир де къарамай, о гьарам затны этежек деген маъна. ذكر الله تعالى الصفات الحميدة. Аллагьу Таала бары да макъталынгъан сыфатланы эсгерди. التي, алай, يتحلى بها المسلم, бусурман адам шо яхшы къылыкълар булан безенеген. وربط ذلك بالإيمان به. Ону байлады барына Аллагьу Таалагъа инанмакъ булан. والتي, алай къылыкълар, сыфатлар шону булан тийишли бола. فقال, айтма да айтды: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Талайлы болду муъминлер деп айта. Муъминлер къайсы? Аллагьгъа инанагъанлар. Оьзлер намазларында Аллагьу Таалагъа бойнун берип, Аллагьдан къоркъгъан гьалда къылагъанлар. Дагъы да кимлер талайлы болду? Бош юммакъдан, бош тарыкъсыз ишлерден арт берегенлер. Арт берегенни маънасы недир? Шолар булан доланмай, шогъар бармай. والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. Алай адамлар да талайлы болду, оьзлер Аллагь борч этген закатны береген. Закат, ай, тийишли гьакъын, акъча болсун, яда бир башгъа зат болсун. Дагъы да талайлы болду алай адамлар, оьзлени авратларын сакълайгъан. Не затдан сакълайгъан? إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Оьзлени къатынларындан тюгюл эсе. Ай, къатыны булан ювукъ болмагъа ярай. أو ما, яда буса къарабашлары булан ярай. Оьзлени мюлкю болгъан, алдын болгъан къарабашлар, рабиналар сатып алагъан. Шолар булан, ай, авраты булан къоллагъан булан шолагъа бетлев ёкъ дей. Ай, ондан мурат, шолар булан ятгъан саялы булагъа Аллагь сорамажакъ: «Неге сен къатынынг булан ятдынг?» А зина этсенг, Аллагьу Таала сагъа айта: «Неге этдинг шо зинаны? Сен биле эдинг чи сен гьарам экенин», – деп. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. А ким шо Аллагь айтгъан къатынланы да къоюп, къарабашлары бар буса, шоланы да къоюп, шондан оьзге артда дагъы да башгъаланы излеп, башгъаланы артындан айланса, шолар гьатдан оьзе гелер дей, гьатдан оьзе байланагъанлар. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Дагъы да талайлылар кимлер деди? Ол адамлар оьзлени аманатларын юрютеген. Масала, бирев машинин къойду, арив къарадынг. Яда бирев яшын къоюп гетди, арив къара деп, сен арив къарадынг. Шуну къайтарып, бирев акъча къойду аманат сагъа, шуну зая этмесден сакълап тур деп, арив заманы гелгенде къайтардынг. Дагъы да оьзлени сёзлеринде табулагъанлар, гьайын этегенлер, راعون деп айта. Айтгъан сёзюн табулма къарай, къаст эте болгъан чагъы. Болмагъанда олар бажарылмай къалды деп гече. Маъна тилей. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Дагъы да олар талайлы болду. Оьзлер намазларын гьайын эте. Къайда болса да, шу намазны унутмай. Тойда болсун, сапарда болсун, аврусун, шону гьайын этип тура. أولئك هم الوارثون. Шолардыр варислер. Варислер деп айтгъан, атасы оьлсе, яшлары варислер бола атасына, уьюне, малына, машинine. А мунда аятда Аллагьу Таала айта, шу затланы этген адам, муна кёп аз зат, просто таза турсанг, шолардыр варислер. Не затны варислери? Не затны варислери? الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Фирдавс женнетни айта Аллагьу Таала, лап да женнетлени оьрдеги женнетге даимчилик этежексен. Ай, шонда къалажакъсан дагъы чыкъмайгъан кюйде. Къарагъыз Аллагьу Тааланы берген бу уллу рагьмусуна. Дюньяда бир уьй ишлемек учун, бир нече точка ачмакъ учун базарларда не гьалда адам къыйнала, терлей, тала. Я Аллагьу Таала, муна шу затланы этсенг, кёп аз зат булан Женнатул Фирдавсгъа гелейсен. Аллагь бизге Женнатул Фирдавсда болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг гьали гелейик бу Къуран аятдагъы сёзлени айрыча-айрыча маъналарына. Эсгергенлери. Аллагъву, бош сёз деп айтгъан заманда, ялгъан, ялгъан айтмасын деп айта. Женнет, шу Фирдавс женнетни алма сюе буса. Дагъы да пайдасыз ишлеге къошулмасын. Сёз болсун, иш болсун. Пайдасыз затны сёйлейим, къошулма. Пайдасыз иш бар, бир маънасы ёкъ. Не дюньянга, савлугъунга болагъан зат ёкъ онда, не ахыратынга болагъан зат ёкъ, не гьакъылынг артмай, не арт бер. Гьали шо, гьали бизин девюрде кёп зат, шо лагъву деп айтагъан зат, муна компьютер, бар оюнлар. Не мозг ишлемей, не чарх ишлемей. Шондан арт бер, женнетге барма сюе бусанг. لفروجهم حافظون деди, фаржларын, авратларын сакълай деп айта. Аврат баян эте, аврат не зат экенин. Аврат деп айтагъан зат اسم атдыр, لعضو бир сангъа, адам чархыны сан, бир эт гесек, التناسل урлукъну артдырагъан. Сюйсе эргишиники болсун, къатынгишиники болсун. Къатынгиши де ярамай гьарам ёлгъа барма, эргиши де ярамай. وحفظها, ону сакъламагъа, не маънасы, сакъласын деген маъна. Нечик сакълай? Банкагъа салып сакъласын деген маъна тюгюл. صيانتها عن الحرام. Гьарам затлардан сакъласын. Гьай, бир-бир эргишилер бола, оьзюню авраты булан ойнайгъан, къолу булан. О кепде къатынгишилер бола. Муна шо да гьарам. Аллагь айта тура, я да къатынлар булан, я да къарабашлар булан. Шондан сонг оьзге башгъа затны ойлашып этегенлер гьарам затгъа гирегенлер. Она гьана, сен шону этип, шо уллу Фирдавс женнетден магьрюм къалмагъа себеп болма бола, шо кюйде ойлап къалсанг. Аллагь сакъласын. ومن الوقوع, дагъы да не затдан сакълама тарыкъ? في الزنا, зинагъа тюшюп алмакъдан. Хасатан хас окъда. Зина деп айта, эр-къатын гебин къыймагъан кюйде саякъ айланмакъ бир-бири булан. Эр-къатын тюгюл, къатынгиши де, эргиши де. ما ملكت أيمان, айтды дагъы да, гьалал бола сизге къатынлардан къайры къарабаш сизин мюлк этген затларыгъыз. Не затлар мюлк этген? Ай, къатынлар, къарабашлар. Алдын болгъан араплар сатып алагъан къатынгишилени, рабынялар. غير ملومين, сизге муламат болмас дей. Ону маънасы, шо къатынынг булан, къарабашлары булан нече керен ятсанг да, бир гюн ичинде беш керен ятсанг да, шо къатынынг булан ятгъан саялы Аллагь сагъа азапгъа тутмажакъ, суалгъа тутмажакъ. Зинагъа барсанг, саякълыкъгъа, Аллагь айтажакъ неге этдинг деп. العادون, гьаддан, عادون деген маънасы ظالمون, шолар зулмучулар. Оьзю нафсына да зулму эте, башгъа адамгъа да зулму эте деп айта. О биревню къызардашы, биревню къызы, гьаддан озгъанлар, гебин къыймай, гьакъын бермей, бир затны урласанг тюкенден, шо нечик бола? Гьарам, гьаддан озмайгъанмысан сен? Гьакъын берип алма тарыкъсан. А башгъа къатын, башгъа адамны къызына гьакъы недир? Арив кюйде гебин къыйып, ихтияр алып алмакъ. Сонг гелейик бешинчи примерге, Аллагьу Таала гелтирген бизге, тоже байлагъан яхшы амалны имангъа. أمر الله تعالى, Аллагьу Таала буюрду, بحسن معاملة النساء. Къарагъыз ислам динни аривюне. Не зат булан буюра Есибиз? Къатынгишилер булан ишни арив тутугъуз дей. Грубый болмай, яман болмай, зулму этмей. ومهد لذلك, шону алдында онгарды, بنداء المخاطبين, эс тапсын деп шогъар айрыча къатынлагъа байлавлу болгъан затгъа. Оьзю Аллагьу Таала кимге мухатаба этиле буса, мухатаба деп айта, обращаться этиле буса. فقال تعالى, Аллагьу Таала айтды: يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم». Гьей, иман салгъанбыз деп айтагъан адамлар, деп айта. Инангъанлар Аллагьгъа. Муну маънасы недир? Эс тапып тура. يا أيها, гьей, алай адамлар. Рас Аллагьгъа инанабыз деп айтамысагъыз, сизге къатынлагъа зулму этме ярамай. Сизге гьалал тюгюл, дей, эргишилер гючю бар саялы, къатынгишилени гючден сакъламагъа, варислик этмеге. Гьали буланы Къуран аятларыны маъналары, терен маъналары гележек. ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Ай, гьасили, къатынлагъа биревлер бола, даим причина излеп тура шолагъа зулму этмеге, шоланы гьакъларын бермей къоймагъа. Аллагь айта, этмегиз, дей. Баян кюйде эрши гюнагьны этип къоймагъан сонг, ачыкъдан этмегиз деп айта. Гьали бола бир адам бар, ватсапда салгъын, биревге язадыр. Я, сен гёрмегенсен, билмейсен. Может, къурдашына язгъан, балки анасына язгъан. Онча инанмаймысан, тайдырып къой. Муна шулай шеклик затлар булан инжитмегиз деп айта. وعاشروهن بالمعروف. Къатынлар булан ишни арив тутугъуз. فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا. Сиз о алгъан къатынларыгъызны сюймей къойсагъыз да, балки сиз сюймеген затны ичинде, дей, бир яхшылыкъ, сюймей, яхшылыкъ болма бола, дей. ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Аллагь ону ичинде кёп яхшылыкъ этип бола о къатында. Например, бир арив къатын алгъансан, сюесен ону, оьле турасан, яшлар бермей къоя. Бары да бир сюеген зат да яхшы зат болмай къала бир-бирде. Бир-бирде бир къатын алгъансан, сюймейсен о къатынгны, ондан буса беш улан тува, бир арив яшлар, бир арив берекет ожакъ. Муна гьана. Иш Аллагьу Таала салгъан баракатда бола. А تعضلوهن деген сёзню маънасы, къызланы эрге барма сюйсе, гери урмагъыз деп айта. Кюйде барма сюеген эрлеринден. بفاحشة деп айтагъан сёзню маънасы سوء خلق. Яман къылыкъ, яда авнушув, яда тынгламай къатын, яда саягъа айлана, баян кюйде, ачыкъ кюйде, загьир кюйде. О вакъти да, о вакъти ихтиярыгъыз бар аривлукъ булан айрылмагъа ондан. Аривлукъ булан айрылмагъа. Сонг алтынчысы. Алтынчысында Аллагьу Таала буюра: أمر المطلقة, салынгъан къатын, эри салгъан, айрылгъан бир къатындан, أن تعتد ثلاثة قروء. Шогъар айта, 3 ай токътасын, эрге бармай башгъа адамгъа. وألا تكتم ما في رحمها. О кепде шо къатынгиши ону оьзюню къурсагъында, рагьмусунда айлы буса яшырмасын, айлы экенин деп айта. Гьали эри айрылгъан, бу къатын айлы, эрине билдирмейген къатынлар бола. Айтмай къоя айлы экенин. Аллагьу Таала гери ура. Айлы экенингни билме тарыкъ эринг, сенден айрылгъан эринг. 3 айны ичинде о сени сюйсе къайтарып къоюп бола. Айлы экенинг билсе, тем более, гьа, яшым да бола тура деп, 3 ай бар. Айлы тюгюл экенинг де билсе, я, айлыгъанман, гетсин деп къоюп къоюп бола. Нечик болса да Аллагь буюра айтмагъа. وعلق ذلك, шону байлай, على الإيمان بالله واليوم. Аллагьгъа да, къыямат гюнге де инанагъан адам шу Аллагь айтгъан затгъа тынглап, яшырмай айлы экенин. قال تعالى, Аллагьу Таала айта Къуран аятда: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Салынгъан къатынлар оьзлер 3 ай токътасын. ولا يحل لهن, олагъа гьалал тюгюл. Аллагь айта, гьалал тюгюл. Сен оьзюнг сюйген кюйде юрюме. أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. Аллагь оьзлени къурсакъларында яратгъан жан бар буса, Аллагьгъа да, къыямат гюнге де инана буса, яшырмасын дей. Яшырсанг, муна сени иманынг зайыплыгъы шунчагъа да, шону англата. Сонг еттинчисинде Аллагьу Таала буюра: باجتناب الخمر والميسر. Ичкиден, оюнлардан, ай, гьаракъыдан, ханчлардан, шолардан сакъ болмагъа буюра. والأزلام деп айта, бу гадалка, ташлап, ташлап гадат этеген затлар. Булардан барысындан да. بعد أن نادى المؤمنين, онда да муъминлеге чакъыра. Гьали шо къатынлагъа айтагъан йимик эс тапдыра. بوصف الإيمان, башына даим иманны сала. مشعرا بذلك, шону булан билдире, أن اجتنابها, шу ичкиден де, гьарам затлардан сакъ болмакълыкъ, مرتبط, байлангъан, بخلوص إيمانه, иманы таза болмакъдан. Иманы ёкъ адамгъа сен ичме деген булан ону не зат токътатсын? Иманы ёкъ адамгъа сен азартный оюнланы ойнама десенг, ону не зат токътатсын? Ону токътатып бола, дюньяда шо банкрот болса, шо ичкиден авария бола туруп ялкъса, о вакъыт токътажакъ о. Амма Аллагь гери ургъан деген затны англамай о. Неге, Аллагьны танымай о. Аллагь айта Къуранда: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس. Шу биз санагъан затлар барысы да, деп айта. Гьали биз, رجس, ай, нажас затдыр, шайтанны ишиндендир. من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Шондан къоюгъуз, талайлы боларсыз деп. Муну да башын иман салгъанлар, гьай, иман, Аллагьгъа инанабыз деп айталар. Гьали сизден биригиз айтса, бек инанагъан адамынг, сен инанасан оьзюгъа. Я шонда барма, я да шо телде ток бар дей, тийме дей. Я сен шогъар тиймейсен чи. Неге, инанасан шо адамгъа. Аллагь да айта, раз инанамысан, тынгла дей. Сонг Аллагьу Таала 8-нчи аятда бирдагъы байлай: حرم الله سبحانه وتعالى الربا. Процент акъча ашамакъны гьарам этди. Ону да байлады, ону къоймакъны да, Аллагьу Тааланы юрекде къоркъмакълыкъ болмакълыкъны да бир-бирине байлады, иманны да. وقال تعالى, айтма да айтды: يا أيها الذين آمنوا, гьей, Аллагьгъа инанабыз деп айтагъанлар, لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. Процент акъчаны артдырып, артдырып алып алмагъыз дей. Ай, ашамагъыз, алмагъыз. Акъчаны ашайгъан зат тюгюл, ну, артда къолласа ашайгъан бола. واتقوا الله لعلكم تفلحون. Аллагьдан къоркъугъуз, сиз талайлы боларсыз деп айта. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, гьей, иман салгъанлар, Аллагьдан къоркъугъуз. وذروا ما بقي من الربا. Къоюгъуз, процентден гелеген затланы къоюгъуз барысын да. إن كنتم مؤمنين. Эгер сиз Аллагьгъа инанамусагъыз деп айта, ахырда къайтара. Аллагьгъа инанабыз деп айтагъанлар, Аллагьгъа инанамусагъыз деп айта. Да Аллагьу Тааланы чакъырывуна, буйрукъларына эшите туруп, жумаларда, аятларда, сонг биз этсек, Аллагьгъа не узру гелтирежекбиз? Аллагь сакъласын. Сонг дагъы да Аллагьу Таала тогъузунчусунда буюра яхшы амаллагъа, яхшы амаллар этмеге. Къарагъыз бу Аллагьны каламларына, тынглагъыз. وأحاطه بسياج من الشعور بالمراقبة الإلهية. Яхшы амалгъа чакъырды ва ону эки янын къуршады. بسياج من الشعور. Сияж деп айтагъан зат бир как забор йимик. Эки янын къуршагъан. من الشعور, адам чувствовать этеген къаравулну, Аллагьны къаравун. والشعور, адам чувствовать этеген ответственность, ай, Аллагьны алдында соравгъа тутулажагъын. قال تعالى, Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Этигиз. Аллагь не зат сюе бусагъыз, этигиз. Аллагь да гёрежек сиз этген амалны. Элчиси де гёрежек, муъминлер де. Ай, Аллагьу Таала бары да халкъ да гёреген ерде гёрсетежек. Ва Аллагьгъа да яшыртгъын тюгюл, мунда да гёре, къачан да гёре. وستردون إلى عالم الغيب والشهادة. Сиз Аллагьны алдына къайтажакъсыз. Бар гъайып затланы да, бар затланы да гёреген. فينبئكم بما كنتم تعملون. Сиз этген затланы барысын да айтажакъ. Валлагьи, бизден бирибиз, гьали гюндюз бир зат этсек, ахшам уьйге баргъанда атангны алдында отчёт берме тюше буса, къара, муна бугюн кёп затланы къояжакъ эдик. Кёп затланы къояжакъ эдик. Гёрсете. Шолай, яда биз этип турагъан затны уьйдегилерибизге де гёрсетип тура буса, яда къурдашларыбызны арасында, валлагьи, башгъача болур эдик. Муна Аллагь айта, Аллагь да гёрежек, малайиклер де, инсанлар да, бар халкъ гёрежек. Муна о гюн уялма тюшежек. Аллагь сакъласын, я Аллагь, болгъанча сакъланмагъа къаст этейик. وهكذا, шо кюйде, فقلما تجد, кёп аз табасан, муна шуну булан битди, примерлер гелтирип, кёп аз табасан, динни гьукмуларындан, ай, буйрукъларындан, في القرآن, Къуранда, إلا هو, болуп тюгюл эсе бары да имангъа байлангъан. Даим иман. Не бола? Уьйге гелип лампочка салгъан булан, теллер тартгъан булан, включательлер салгъан булан, онда ток ёкъ буса. О саялы бар зат байлавлу шо ток имангъа. ومرتبط, байлангъан, بأركان العقيدة الإسلامية, ислам динни рукнуларына. Рукнулар не затдыр? Къыямат гюнге инанмакъ, къадаргъа инанмакъ. Шо затлар юрегинде болмаса, адам яхшы амал этмей. وبهذا, шуну булан, اكتسب الفقه الإسلامي قداسة دينية. Шуну булан бизин ислам динибиз, шариаты, законлары, динни сыйлылыгъын алды деп айта. Биз алда да айтгъан эдик, коммунистлени, башгъаланы законлары неге гючю таякъла, временный? Неге оланы къургъан адамлар да временный? Оланы гючю де ограниченный. И о гёрмейсен уьйде не этегенинги, яшлыкъда не этегенинги. Алланы, бизин динибизни гючю къайда болсанг да, нечакъы арекде болсанг да. وكان له سلطان روحي. Бизин динибизни гючю бар ругь табатын, адамны ругьуна даим контроль эте. لأنه أحكام شرعية, неге тюгюл эсе, шариат гьукмулар къайдан гелген? صادرة عن الله, Аллагьу Тааладан геле чи дагъы. موجبة, шу Аллагьдан гелмеклиги борч эте, لطاعته, Аллагьгъа тынгламагъа, Аллагьны разилигин алмагъа. Сен гюнагь этсенг, билесен, сен бил, Аллагьу Таала сени бир башгъа ерде тутажакъ. Билесен сен гьар заман Аллагь гёрегенни. Шо азына иманы бар адам биле шону. Гюнагь эте буса да, тез-тез тавба этме сюе шо гюнагьдан сонг. وفي مخالفتها, ким Аллагьгъа къаршы чыкъса, خطر غضبه, Аллагьны ачуву чыгъалмакълыгъыны къоркъунчу бар. وسخطه, шо да шо ачув деген маъна. وليست أحكاما قانونية. Ислам динни гьукмулар тюгюл, просто законну, бир дюньядагъы земной законлар, мужаррада янгыз. لا يشعر الإنسان لها برابط. Оьзюню ичинде, равгьаниятында, ругьунда байлав ёкъ деген зат тюгюл. يربطها في ضميرها. О дюньяны законларына ёкъ, ругьунгда бир зат да ёкъ. Просто чархынг тынглайсан, къоркъуп, шоланы бары гёреген ерде. أو يصلها بخالقه. О байламай дюньяны законлары ону салгъан адамлар булан. Сююв ёкъ. Ким сюе? Дюньяны закон салгъанларын гёз алгъа алыгъыз гьали. Олагъа сююв ёкъ. Просто оланыки временный тынглав. قال تعالى, Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Ай, бу аятда Аллагьу Таала ант эте, шоланы иманы болмас, бары да оьзлени болгъан ишлерин арасында Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тапшуруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан затгъа рази де болмай туруп, шогъар бойнун да бермей туруп, бир заманда да ярамай, болмаса эди, болмаса яхшы эди, болмагъан буса яхшы эди, Аллагь сакъласын. О не англата? Шуну айта тура Аллагьу Таала, шо юреклерине рази тюгюллюк болса, саякъ айланмакъ яраймы эди, ичме яраймы эди, адам оьлтюрме яраймы эди, урлама яраймы эди деп шону ойлашагъан адам, айта тура, لا يؤمنون, оланы иманы болмас деген. Аллагь ант эте, о иманы бар, значит, о адам бек авруй, иманы шончакъы да ёкълугъун англата шону. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьали гелейик башгъа темагъа. Гьали бу аятлар битди, байлангъан пример булан имангъа. شمول الفقه الإسلامي لكل ما يحتاج إليه الناس. Ислам динибизни, ислам динибиз къуршамакълыгъы адамлар гьажатлы затлагъа барисин де къуршагъан. Бир де ислам динде шуну тайдырмагъа зат ёкъ. Бары зат азына гьакъылы бар адам, арив тюз кюйде ойлашып билеген адам, шо адам айтма сёз ёкъ ислам динде бир затгъа да. لا شك, шек ёкъ, أن حياة الإنسان, инсан адамны яшаву, متعددة الجوانب, гьар кимники гьар тюрлю санавлу, гьар кимники гьар якъгъа бакъгъан. وأن سعادة الإنسان, инсанны талайлы болмакълыгъы, تقتضي, ай, требует, требовать эте не затны? Талап эте رعاية هذه الجوانب. Шу адамны яшаву тюрлю-тюрлю болгъан сонг, риая, къарамакъ, шу бары да якъларына къарай шариат. كلها, нечик къарай? بالتنظيم, низам салып, والتشريع, ёл салып шариатда. Муна шулай этигиз, шулай низам салыгъыз гьар ишде. Любой ишде порядка болмаса болмай. ولما كان الفقه الإسلامي, бизин ислам динибизни шариаты болгъан сонг, عبارة عن أحكام التي شرعها الله, Аллагьу Таала салгъан гьукмулар чы о дей, оьзюню къулларына. Неге салгъан Аллагьу Таала шо затланы бизге? Аллагьгъа не тарыкъ, Аллагьгъа не бола? Биз ичип турсакъ да, къыдырып турсакъ, не яман затны этип турсакъ да. Аллагь ону этген رعاية لمصالحهم. Оьзю инсанлагъа маслагьат. Оьзю ким сюе къызына, яшына, къатынына, сюйген адамына къыдырып турса, Аллагь сюймей. ودرءا للمفاسد عنهم. Шолагъа зарал болмасын, гьар ким оьзюню ожагъы булан парахат яшасын, درءا, гери уруп гелеген пасатланы болмасын деп салынгъан шариат. جاء هذا الفقه الإسلامي, шу бизин ислам динибиз гелген ملما, къуршагъан бары да затны, بكل هذه الجوانب, бары да якъдан. Бир якъдан да бир адам да гелип айтып болмай, мен шулай ишде ишлеймен, магъа шариатда не айта деп. Ёкъ деп, шариатда айтма зат бар. Любой ишге шариатда шо вакътда масъаласын чечип бере шону. ومنظما, ай, порядкъа салгъан, بأحكامه, оьзюню гьукмулары булан, جميع ما يحتاجه الناس, бары да инсанлар гьажатлы болгъан затны. وإليك بيان ذلك. Гьали муна сагъа баяны, нечик салгъанны билме сюемисен, ёкъ деп эсинге гелемисе, муна къара. لو نظرنا, эгер биз къарасакъ, إلى كتب الفقه, шариат китаплагъа, التي, алай, تضمن أحكام الشرعية, шариатны законларын жыя. المستمدة, алгъан, من كتاب الله, Къурандан, وسنة رسوله, пайхаммарны суннатындан, وإجماع علماء المسلمين, бусурман алимлер жыйылып чыгъаргъан решениялардан, واجتهاداتهم, оланы бек къаст этип алгъан затлары, لوجدناها, барысын да табажакъ эдик, تنقسم, бёлюне, إلى سبع زمر, етти бёлюкге. Шу дюньяда яшав, бар халкъны яшаву тюрлю-тюрлю деди чи. Шу тюрлю-тюрлю яшав етти бёлюкге гире барысыныки де. بمجموعها, барысы да бир сурат бола, القانون العام, общий закон, لحياة الناس, бары да инсанлагъа, أفرادا, бирерлатып да, ومجتمعات, общество, жамаат болуп да. Шоланы еттиге пайлана. Гьали биринчиси, الزمرة الأولى, биринчиси, الأحكام المتعلقة بعباد الله. Биринчи гьукмулар байлавлу болгъан Аллагьгъа, بعبادة الله, Аллагьгъа къуллукъ этмекге. Намаз жувунуп, намаз къылып, ораза тутуп, закат берип, гьажы къылып, оьзге затларда. Шу затлагъа айтыла биринчи бёлюгю, лап алгъа салгъан ибадатлар. Ибадатлардан любой соравгъа жавап бар. Экинчи бёлюгю, الأحكام المتعلقة بالأسرة. Алай гьукмулар, законлар байлавлу болгъан семействогъа, ай, адамны ожагъына. من زواج, къатын алмакъ, къатынны салмакъ, ونسب, тухум, ورضاع, эмчек ичирмек, ونفقة, харжын бермек яшланы, къызланы, къатынланы, وإرث, варислик, оьлген сонг адам кимлер варислик эте, وغيرها, оьзге затларда. وتسمى هذه الأحكام, бу законлагъа айта أحوال شخصية, гьаллары гьар кимни айрыча. Сонг уьчюнчю бёлюгю, الأحكام المتعلقة بأفعال الناس, инсанланы ишлерине байлавлу болгъан. ومعاملة بعضهم بعضا, бири-бири булан аралыкъ тутмакълыгъы. من شراء, сатыв, ورهن, залог, وإجارة, аренда, ودعاوى, бу кепде эришивлер, وبينات, баян затлар. Нечик этме тарыкъ эки адам эришген заманда, وقضاء, суд нечик чыгъарма тарыкъ, وغير ذلك, шогъар ошагъан оьзге затларда. وتسمى هذه الأحكام, бу гьукмулагъа айта معاملات. Муамалат, ай, бирев-биревню иш тутма тутулагъан затгъа айта муамалат. Сонг дёртюнчюсю, الأحكام المتعلقة بواجبات الحاكم. Гьакимлени борчлары. Юртну башын тутгъан адам, шагьарны башын тутгъан адам, гьукуматны башын тутгъан адам не этме тарыкъ? من إقامة العدل. Адилликни юрютмекни гьайын этме тарыкъ. Акъча жыйып турмакъны гьайын этмей, оьзюню толтуруп сандыкъларын. ودفع الظلم, къарап халкъны арасында зулму бармы, зулмуну тайдырмакъ, арив бар халкъгъа. وتنفيذ الأحكام, арив законлар салмакъ, адамлагъа бар халкъ парахат яшап болагъан кюйде. وواجبات المحكوم, гьукму этилген адамны не борчлары бар? Гьукму этилген адам бар. Гьали, например, юртда, шагьарда глава бар буса, шогъар сайлангъан шо бар халкъ. Шо халкъны тынгламакъ борчлары. Не борчлары бар? من طاعة, шогъар тынгламакъ. Къачан? Бар затгъа тынгламайсан. Сагъа Адилли гьаким буса, في غير معصية, о кепде гюнагь болагъан затгъа да тынгламайсан. Гюнагь болагъан затны эт деп буюрса гьаким, уже зулму эте, уже адиллик этмей, огъар тынгламайсан. وغير ذلك, шогъар ошагъан, шолар барысы да эсгерилежек айрыча. وتسمى هذه الأحكام, бу гьукмулагъа ат къоюлгъан أحكام سلطانية. أحكام سلطانية. Бу терминлени атларын билме тарыкъ. Муамалат, ибадат, султания. Пачалыкъны гьукмулары. أو السياسية الشرعية, шариатны политический ёлу бу. Къарап, халкъда урув болмайгъан кюйде. Сонг бешинчиси де الأحكام المتعلقة بعقاب المجرمين. Бирдагъы гьукмулар бар, законлар байлавлу. Ай, яман гюнагь этегенлеге, яман ишлер этегенлеге наказать нечик этме тарыкъ урлагъанланы. وحفظ الأمن, нечик шо пачалыкъда, юртда парахатлыкъ болмакъ учун не этме тарыкъ. والنظام, низам болсун учун. Масалан, عقوبة القاتل, عقوبة القاتل. Оьлтюрген адамгъа не наказание этме тарыкъ, урлагъан адамгъа не этме тарыкъ, ички ичген адамгъа не этме тарыкъ. Айта, عقاب المجرمين. وتسمى هذه الأحكام عقوبات. Шугъар укъубат, наказание деп айтыла. Законну аты. الزمرة السادسة, алтынчысы, الأحكام التي تنظم علاقة الدولة الإسلامية بالدول الأخرى. Алай гьукмулар низамгъа салагъан бир пачалыкъны بالدول الأخرى, башгъа пачалыкълар булан нечик аралыкъ тутма тарыкъ. Дав якъдан, парахатлыкъ якъдан, огъар ошагъан оьзге затлардан, булагъа да айта, бу гьукмулагъа, законлагъа السير, السير деп айтыла. Сонг الزمرة السابعة, еттинчиси де الأحكام المتعلقة, байлавлу болгъан законлар, أخلاق, къылыкълар булан. والحشمة, дагъы да уялыв. Масалан, гьали шу уят ёкъ. Къатынгишиде, эргишиде шу уялмакъ деген зат нечик болма тарыкъ? Уялмайгъанлагъа нечик законлар этме тарыкъ? والمحاسن, яхшы затлагъа нечик айлы къаракъас этме тарыкъ? والمساوي, яман затлагъа нечик законлар чыгъарма тарыкъ? وغير ذلك. وتسمى هذه الأحكام, бу гьукмулагъа الآداب, эдеплер. Любой школада бар эдеп, воспитание болмаса учителлеге, ата-анагъа, ишде, шолагъа айтыла آداب والأخلاق, къылыкълар деп. Шу кепде биз табабыз, أن الفقه الإسلامي, ислам динни законлары, شامل, къуршагъанны. Гьали англадыкъ чы къуршагъанны. بأحكامه, оьзюню гьукмулары булан не затны къуршагъан? لكل ما يحتاج إليه الإنسان. Инсан деп айтагъан зат не затгъа гьажатлы буса яшавда, только инсанны маслагьатына, инсангъа пайдагъа. وملم بجميع, дагъы да къуршагъан, مرافق حياة الأفراد, бары да адамны, личный адамланы, личностланы яда обществоланы яшавуна къаршы болагъан затланы, бары да ёлдаш болагъан затланы, шоланы гьайын этген бизин ислам динибиз. Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун, бизин бусурман этип яратгъан. Аллагьгъа макътавлар болсун, бизге гьакъыл берген, о гьакъылны да тюз кюйде къолланмагъа Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.